Okora benki ya omwanchi omurigereria ritkoria Jumanne tariki 19 cy'umutinyi o 12 umwaka ni wechi 2023 na mangagenderete gukorekana ENSA ya Kenya ekarongwege nabo igo ritkoria uri abere ritorero kigima nanene kwa birugo kwegokya aso kubwate mirobiri onsi getaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii nigo yaragire nsemo yabo nomugoroba ekerongo kwarigania SMS AMAYIA erionko manyebuna narayia ya kubwatira nabasaki baito twabere tugusangireria seritkoria gima na gukwariganiria asenchera ere yobwikiranu no mwancho muriere ribo ndarachi yakoko manyari ankwariganete asenchera yobwikiranu nyorabuna ritkoria rero ne ritkoria umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati arabeka gutwara engwana EYEMO ASEMO ne bitaseni kurwase orogongo rwa Gusii eriyo gukwanira igoro yobokoreri bwaye ASEABC asegeka kyomwakoyemo nemeroberi eri abegate yokoine kyabuna amagendera bere gakorokana ASE county ya Kisii gobo no mwancho muriere no muroberi ngo kwariganwa bego kubwati taseni kya Ndizi TV eriyo bego kwenyorera gose bategerere yemasemo unanara yayo mugavana arati abwate obutko bwarero asugukinya eserikali ye county ya Kisii ko kwariganire ngo manya in kwariganireti asekorene ritangani tatranyore gati ari kwariganireti asenchera ere yubinge. I shall strive to create a collegial working relationship so that together we not only meet but also exceed our stakeholders' expectations. Vice Chancellor we University ya Kisii koria irayo mokiana kubwatirana gwikirania ariaganiria sechsemi. It is important that we continue working in harmony together with other companies for the benefit of the farmers. Chi company chekemerie chae kobori wagokore merema sobwamo asobu yabo muremi na bayogokinia kemerie kyo. Chama ambazo zina benefit ni 46. Hawa 46 wanapata between 150 na 250. Ebyombe au imeye county ya Kisii konyorogo sirwa insi abisyo moimerere Dori Saburi. Ayo mnaenda mango mwancho murigerere ngo kwarigania eri ngo manya senchera ere yobwikirano asensemo ya Facebook gendera gotonyara gwitira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyara gwitira Ndizi TV News bego nabokora soma wetira se website yeto www.ndizitv.net eri otogendere gokumanya buna watkakorwa se chinsinyo au eri atriane EVERLINE OSERO Petra Mokeira ne rokoina kiachipicha ne ryogi cha wikira senchera ya bene ngo kwarigani obe kugusangana inche goika omwerio ama yeyense ya masenchera yobwikirano ngo ya chakabene kurwase county ya Kisii awase aborokiwa be University ya Kisii abo babere bagukora amasomo iye bitamukiro ritkoria rero baba bakubekerwa chigutwa umunyego bwo wekeranwa nabarai gati yabo umuwaziri w'etsemi Ezekiel Machogu umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati egati yabarai banda bange nabo igo ababwatani b'etsemi okwana kinga kecho nigo mu vice chancellor we university yo abaga kubekerwa amaboko yo kurobokore asabaga koria ira yogo cia kubwatirana neitsemo eriyo goikerania aria bwenerete asogokinia ebirenko byetsemi na sensemo yaye umwaziri w'etsemi Ezekiel Machogu nigabaka gukwanira egatemero berio eyo serikali yabekirensemo yokoine kyabuna tsemi cyabere kigosirwa anene asechi University chonsi ENSA ya Kenya muri keito Mildred Momanye nekirana sayo no twarganiriro roboti rwa senchira yobwekirano Nigo aborokiwa gwetania chiribu isatu banyara kubekerwa chigutwa ase omuyiga okorekana ase University ya Kisii ase boigo Vice Chancellor omoya Professor Nathan Ogechi abekerwa amagoko yogo chakora University yo ase ababwatani wechisemi bekirana abakoragwa no mwaziri wechisemi Dr. Ezekiel Machogu omugavana we county ya Kisii Simba Arati ati abaraibande abange na boigo ababwatani bechisemi korwachi University Nigo Professor Ogechi aine kiribuna nache kwane kiabuna ebirengo by'ekisemi ase University yombichiko kina asa tebire nigo bayaliganetie ase emerobeli kolengana no guchenchia gwe kalenda ya masomo. I shall strive to create a collegial working relationship so that together we not only meet but also exceed our stakeholders' expectations. To our dear students, Kisii University will be the home of quality education and high academic standards will always be the hallmark of our service to you.
We are aware that in 2029, we shall be receiving the first cohort of the CBC graduates. Therefore, we have initiated a conversation on how to prepare ourselves for the CBET when the year 2029 comes. Omwaziri w'ekisemi Dr. Ezekiel Machogu nigo atebire gati emerobelyo babekire ase ogukinya ebirengo by'ekisemi ase beigo atebire nigo babekire kibesa ensemo kyogukinya esekti yo imensi ya Kenya. Our target as a government is that each and every year we should be able to have a minimum of 1,000 because our public universities, people who are teaching, the lecturers, PhD holders, we only have 47%, and the progression as we move forward, we want that particular percentage to get to 70%. Remember that you will be derived from ambassadors of Kisii University. Let us therefore see in you the values and the principles of Kisii University out there as you assume your various roles in national development. Omugabana bwe county ya Kisii Simba Arati nigo atebire mbache kubwaterana University ya Kisii anene mono asogokinya amangana yobo chenu. Therefore welcome you to Kisii, even as we explore more partnership in the health working relations between Kisii University and the county government of Kisii, such as the establishment of the medical school at KTRH. Ase chinga kyecho gati abali babekerwa kigutwa no mugabana bwe county ya Uasin Gishu Dr. Jonathan B asaganirie abaraibande goswa na gosoma. Since I started, and so far I've received very easy, but the grace of God has been sufficient. And I'm telling my brother Arati that now that you are seated in front, while I'm down there next, I will attend this graduation. I will sit right there, and you will sit down there. Just let me get to PhD student. Kolipotelia egetaseni kia Ndizi TV, ile taliane Mildred Momanyi. Miyamana umurikito Mildred Momanya se oroboti oruro ikiranu nigo abantu batari kwenyana na boigo abatakano kurwase wadi ya marani ebunge ya kitutu chache North me county ya Kisii baba konyora obokonyi bwendagera umurobiro bagokora wa no women representative ya county ya Kisii Dori Saburi akubwatirana nebyombe au okwana chinga kyecho nigo aburi abagakore iraje uchekogendera gusira abantu batari kwenyara ase abamenyi bechinseme cyo boigo baba bakubwatokerwa obokoreri bwe serikali anene asokweri kyane kyombe kyobwenya kya NHF na boigo KRA igento donya bagagotewe na chikogendera kwenekia abuna omwana inchi korwase county ya Kisii obeire gakonyora obokoreri asenchera ere yobororo murikito diponasanya namanke Unentere EYEMO yokwenekya obokoreri mbogenderete kubwato kwa kurwachia BC county obisi yomo women rep we county ya Kisii Dori Saburi bakubwaterana nebyombe au nibo bogenderete kubwatoka obokoreri ngocha se ebinyoro Mune program ya mama county yo woncho kanana na komanye bitabantu baitu bagwetera nande nyenderere ko basisitiza donya nangaf talinye toko baendage njichi project cyane na match basari nkege gotoka because chibestiane ne chinke nebyombe chibese china chibongete 6 million ase constituency na chingo korere meremo bono go chitagaiga etogo partner n'abasani betu kuna bana bakantole na Minto Foundation iko bakuru chinsemo iko bara America nonye mbara bungora kugere bari social media bara buna abantu bacandike bari kiri n'abantu they don't afford a meal so kuna barega na baira na gali mungu nabana ndi bakotebya abantu ba Minto na kiga kyaro Kenya twale abantu mbacandike moroji mwaro lirebire magega endagera yoka izimoto nafu Gukona imeye skuru yoboroso ya Kyaleni yotoke ward ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North nigo anyara kwerere mechando anene umwana munyaruka agwetera mwanaume ndiye ako na X and Y mama ako na X mbili. Sasa hii mambo Kisii sijui tutaandika kitabu kwa Kisii ndio watu waelewe mtoto ni mtoto. Sasa unapata wamedhulumiwa kwenye society, hata hawana ile courage ya kuongea na watu wengine, wanadhulumiwa pia wale hawana watoto. Ni shida mzima kwa wamama na wazee.
Pia youth siku hizi bangi inauzwa kila pahali. Bangi ni kama kuambia mtu habari, inapatikana na hakuna kitu mtu anaambiwa na omwe MCA we ward yue Dennis Ombachi niga mwaligania na kumubolia gandere gusira abantu bali batali kwenyara. Karibu sana mara moja. Uchote rero n'abagura twali na watakano ndio chote ngiye cyo kwali sebirama bali batali kwenyara kumata kupango cyo kwali n'abantu bali abamuti bali imyaka 75 cyo konyora na ngo cyo ko sayo cyo kumutana ukorosi bali ntenga abantu bali kigali bali no kwanda musisi usanga nagati y'abagwatani kuri kiombe kia Minto Foundation kurwa USA nigo anyara goteba obuya bukwirenyo koboka gochia se community Chinga kecho niga bamenyi benseme yue banyoro bokoreri we serikali asobwange buna NHIF KRA amo nobokorori bonde. Hapa pia tuko na watu wa serikali yetu kuu na pia county iko watu wa Huduma Center wamefika hapa wakati wanajua tuko hapa, wameleta services za serikali hapa ya mambo ya IT na mambo mengi KRA mambo mengine. So Ombo wimendere Dori Saburi ni gali ya ira yogo chia gokinyo bokoreri gochia asaba na inchi. We are going to improve. Toshi tokera lina kinji toko abantu kere sustainable. Ege sima toko babekera ne chiro. Ebintu biribiko kwanya abantu na to improve ko ba beggars to etenenere to independent. Igo abantu bamito to eri bagatutonya ko taratonya ko manya mechando bune kiere naende nakabesa kagaita gatoka go chakaba mambe na bakonyora to manyira mahitaji no bunangana. We represent before the floor of the house monyole yutubusa. Niko ripoti ya Ndizi TV kuruwe skuru yoboroso ya Kiareni yugotoke wadi ya Marani bunge ya Kitutu Chache North Eliteria Nedipon Hasanya Bia mano murikeito dipona asanya se oroboti ururikirano asense moyende ni go women representative we county ya Kisii Doris Aburi abaga kubwatoka chishiringi milioni 10 gochia se ebyombe abunenjire moyo kubasira ase okwegenderia chinga kicho ni gabanya kiombe baba kuboriwa kwenekya unango tumeka bare chibese cyo ase enchera erendonge ero chibakonye aso wekini ase obonchoreria nabo kubakonya so kwegenderia bya ase amatuko arebosyo negetamukero kyabage kogokerwa nabange abo bagania okogendera gusirwa ero babe bakwegenderia Apolinari Sakama noroboti urwasobwikirano Women Republic County ya Kisii Doris Aburi kubwaterana nekyombe gyangafu ningobena na chisiringi milioni 10 gocha sebyombe emerongene na bitano na kemo ili bachikwegenderia se chinchera ao chama inakuwa na over 100 members na wamama wanafanya kazi nzuri sana. Nikaamua kuweka hizi pesa pamoja, at least mama mwenye anapata pesa kidogo ni 150. Hiyo ndio pesa, hata ukifanya kakitu ni boost. Juu mnaona hata kwa hustler fund unaweza chukua 500. But yetu hapa inaanzia 150 kwenda juu, na hivi inafuata vile wale mama walijaza. Kuna wenye wanaandika project yao kule juu, wakifanya analysis wanasema hii inastahili hii inastahili hii. Si women rep anasema ile pesa wa mama wanapewa, ni wao wanaandika kwa application form. So asebyombe byanige kyombe keligenza kiko chikonyora chisiringi chiribu emia ya mone 50 abo igo ekyombe kelike igoro kikonyora chisiringi chiribu 200 amone 50. So leo tumekuwa na chama ambazo zina benefit ni 46. Hawa 46 wanapata between 150 na 250. Hizi pesa ndo wanaenda kutumia. Tena next year tuweke hivyo pesa, tuweke hivyo. Kwa nini? Woman rep anapata 6.2 per constituency. Hapo ndo unapata pesa ya development. Pia hapo ndo tunatoa basari, hapo ndo tunatoa chama. Sasa mimi narudishia wamama wa Kisii County zile pesa ambazo wamenipatia. Wakipiga pesa mingi watapata pesa mingi. Kwa sasa tuna appreciate. Hii ndio iko hapa. Hiyo ndio kazi ilituleta hapa, na tena until next time tunasema asante. Nigo abagania bangina gutumika chibese chobuya abo igo kubagania bali batanyora kolemereri kyagera enga kiendenero. Chekombe abangina tafadhali mu apply.
ninu mogo determine chiba serenga moko nyora ndugu atibese nyinge lakini echichinke nyora tu mo appreciate monte binkinta bali kere 1500 ose million aseki ekaro mwanga kerete chikure mwanga kerete 6 million ase constituency abu 6 million no ebisimabire no chibasa richire no chibese cheno chire chebyombe bono na chiechigaiga echi chionsi twabekera neti chietire echeke yegegere ya 10 million ekogenda sebyombe 46 nebyombe bi abande bakonyora 150 abande 200 abande 250 depending on buna mwaicholeti tini numwaringe boicholi nchena rengo gabangina nabatakire motumye bya next time naende toko wacha naende toko ba chinyako ba meeting chire ebyombe tali byonsi biranyore lakini ya mokiata chire jonsi chinyore onyoyo ndetari konyore gesima oyo ndekonyora likyombe onyoyo ndetari konyore kyombe omwana oyo konyora libasa tali wanja kwa nechisinda nechira esechieke gante geito chire chinge boigo bali bakonyeka kurwa sebyombe ebyo nigo bagokera egetambokero ekyo nagoteba mbachi gotumeka chibese ekyo asencherengi yabuna kwegendereria ase ebiasara Nikona atire mama donda ngambia mona sebira akode nikora ametenda na amefanya alitema na ametenda chibese chiko tukukorere ebiasara na ate mandi ya cha tumente ekararo ile kwa korera kwa otore ile aso kujya kutwa korera kuripota ya Ndizi TV kurwa secho bisi chomo gimeni Republic County ya Kisii ncheria tana Polinaris akama Mbiamana omurikita Apollinaris ase orobo tiororikirana togotikana nayo nigo abaremi bekemerigie chae kurwa sensemo ya Nyamate babiri baweso kiana kwemurunganeria okonachua gusokoni wa kwemete yabo ase korengana barabo bateri bura nigo aba director babo bakonia emete yabo batari ko babwatania nabano nigo baruro kubore ocha serikali weso yagati nako gayana engane yo eri ko bakonya bakumanya ase chibese chyo emete chiabere chikoni wa emete yabo ase chiachiro muri keito Julie Kerbo noroboti rwa senchera yoboikirano Gondo orange chieka emerongene na itano uyubwa baremi bechaye ensemo ya Nyamache bagorete emyaka ya maega bagasimeke emete enyare kubakonya ase ogusamba gwechaye bono nige kiondoko kyababwata maega yokonyore emete iyo yaberege konacho ange enusu umugondo Samsoni Anchinga emeteye abaremi ba Nyamache yabaete togoro umugondo tosimeke emete digere matumisi ye factoria agense baje ejo sambe chae echalie ekolosigwa ribe ario ko urachingo tokarora tigato simeke mete digere abalimi banyore kibesa bono ya iriru tekerere kenene getangana kenene echae simeke tobone ense yosi se asinje na tanga ina se tundubali NC 92 ekero musaro ole gocha nabona se asirichi koreto musare nare kwa nali na manyanga musaro nalire bono yake gaikera kararende me twa mo director ya chire oli ekero tware kori musara omongao chire omwana kwa Kristo oli gosazimwa nanya korra kene nanya korange gose mabagi ya onde kale tundu factory ebengi genda boy yaya bono ndo cho musacho ino atenenete obairo mangarara rabetenie ogolire chigari achakwetana na nemete yaito baminto mbere ronde bono niga baremi abo batamaitio yokoni mete boigo mbamaitie ase chibese cyo chichiete ase bagateba abo no bainge konyora enibo yabo erio gosomeria abana omuremi inde buye chae arali mire chae gwetani miaka 30 lakini rende abagakambale babwate birengerie biye bakagora asa bagasimeke emete echigo kolega ase factory endo kyo kumingelianga atokonyora chiro chitene muina umuisondega kwangoiga chigo cha kuyemete yasimeke twejigo kweyeke chaye ito tonyora embesa etokonyera abana
Miyama na umurikeito julikirwase orobotiero togendrete gutikara samangana yobaremi nigo company echae ya Sasini Kibkebe me county Nyamira bali tkulia lero baba gutwara umuyega bwo gochengera obokoreri obuya ase company yo awase director omonena sereta Silas Njibwakale abaga koruo kuboria gochase board yetereta mangana yobaremi bwechae kobekemero berio emekiranu yoko enekia buna echae abere kegosangirirwa bwekiranu wase abaremi goikase chief factory au nigo boigo abakwaga komenta buna bateneneri nigo berwete kegima asoko enekia abuna babere bako bwaterana nabantu bonsi nakubwaterania abantu bonsi abasacha nabasibati asoko enekia buna ekerengo kyoburemi bwechae kyabereke gokinwa asesemiyo muriketko rwase county ya Nyamira job mangi namangi Ekero tutigareti amatuko amakerinde gosieka umwaka nigo chikampuni au chigenderete kwaligania ebikaro by'omweli bw'omwaka ase kampuni yecha ya Sasini Kibkebe Limited EYEMO yabo ase batwara egikaro gyo gochengera okora buya ase umwaka weta na bakoli emirimo baye. Tumekuwa na sherehe kuwashukuru wafanyakazi wa Kibkebe Limited for the good performance they had last year. And encourage them to continue working hard so that we can continue having this kind of celebration. Kago kwana na baliki bamangana AMAYIA Silas Njibwakale oyoro mu managing director we kampuni eyo nato erabunambali angyokora emirimo ne factory chibonchoka ine Kurende kusaba ekyombe gya T-Board of Kenya kweneke bunankuga ya nabale obwerelya bwechae uchiase chi factory anene mono kuligerelia enjera abalemi beligetie asi factory ao is that the industry regulator T-Board ihakikishe that it collects data for farmers supplying to various factories so that we can be able to compare who is in more than one factory. Then that farmer will be called to be asked to choose at least a factory of choice. It is important that we continue working in harmony together with other companies for the benefit of the farmers. Even the leaf which is being lost, they claim to be lost, is still ending up in this country. Asate ba engana irere abalimi koba echae enyinge kubwa chi factory chinde na senge nchoba korwa obokoreri obuya. Just love supplying to Kibkebe because of the services that we give them. And those farmers who supply to us, they are fully registered. So this story of saying that maybe KTJ is taking leave from smallholders, I don't think that is right. Nate bamberu echego ikirania okubane kweli chiko lya serikali likugane buna amabaga yemeremo egati abakungu n'abasacha abega kwena nwa bwanchireli bonde bonsi botayo. At the moment, I think we have more male employees in employment than the female employees. So the policy for Sasini has directed that by 2026, we should be able to have 50-50 gender balance, not just at the lower level, but be it in supervision, be it in management, we must be able to have 50% gender balance. And as the MD Kibkebe, I am really going to ensure that we do what our Sasini board has directed. Nonyanga chi factory chinde chiko keiligo lilia machani nateba ensemo yabo mbaligo chiko ke yaligo liliabo nateba mbaligo chiko ke yaligo liliabo asengencho emerobeli babwate nigere etofauti ne chi factory chinde. For us Kibkebe, we're not going to lower the green price anytime soon because of committed forward contracts. I have contracts that we need to fulfill at a particular level that we have agreed. Na lazima tuendelee mpaka nimalize hizo contracts. Rwase County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi.
Miyamano job mangi asoroboti ururikira nukorwase county ya Nyamira nechingaki abakenya bagenderete kwarigania emeyega yesuguku nigo abagambi babere bakuborirwa kwene kyabunango bekabare oborendi obotingwa sinsemo AMAYIA county ya Kisii asentiremo yo gutanga obosele chingenjo gati yabo oboibi obokibago egati ya yande amanke ayangorengana no yo kabeire omomsebe wodi ya Nyatieko Daniel Ngoto na niga yakwa naya chingaki kirana asomo yega bwa matanga yamo ase ewodi yo ya Nyatieko no murikeito Zulikerubo na kiranoro na utwariganiro roboti uru na somo yega bwa matanga ensema ya mwisho wa lami imeya wodi ya Nyatieko county ya Kisii ase oyo karenge umurwanirira bw'ikirogo kyobo MCA ase wodi ya Nyatieko Daniel Ngoto abakagwika na kurwengora yae guchia ase family na ndi family yae lakini Ndizi na bere igakinero yo muchakano neyo mweli Chinga kecho ni Ngoto akwanera oborendi obobe ime ya Gusii mono chingaki abantu be iriganetie gwachengere suguku ase asaba abagambi kobeka oborendi boisaini wakati wa Christmas ni muhimu watu wezi ni wengi machambasi ni wengi jaribu kutupatia security mchunge wananchi mahali inakuwa ngumu wewe uko na line ya direct kwa Ruto mwambie kuongezea maaskari Nyatieko watu waende Christmas na usalama asayo ni gomoko ibu mugambi bwensemeyo akwanera okwena no kwechineti asasaba abantu gotwara ekebande ne line yesimi ererikire gose registered nabo igogo kanya abantu mba kugitera chineti bakwegwa ese emegondo yabo ndubwato kurika wechineti neneti requirements chinene kegimanibere enamba yesini ere active make number yekebande ere registered ne number yesimi enamba yekebande eyere registered ase number yesimi newe wikotware esimi nyetubwatie esimi utware banya Safaricom ere registered insiye number yekebande kiao osekio ndebe familia yo pero kwenda ku reconnect na line na kunyeweka sesini kubokora koreka na nabo kunya chinyo tobwatie esimi lakini mbia otumekesi kurinde kiraba bisabali bagweta kurika chineti tobasabe nga mbanyora nganoga nitie net na ande net nero tumegete kugitera chinge nibiticha yaralete keni kende kereke bana ba class 8 bakora KCPE ntobo nyuriri na ndento ndenderete kubonyoria amangana EVERLINE scholarship EVERLINE program scholarship asabana wata maxi 280 bachigoro ngoripotere getasen Ndizi TV ninche Julie Kerubo na abunentiremo yo gusanga n'abananchi ase umuyego emiyega ye Christmas nigo maseneta bwe county ya Nyamira okongo umugeni abagakorwa osira wesuguku hocyase abatakano kurwa se kanisa ya Church of God ime ye county ya Nyamira nigo yaba umuchengo umonene asaba boroka bakorwa chikanza chirensi mu bwa Church of God ime county Nyamira mayo konyora ogosirwa kurwa se omoseneta bwe county Nyamira okongo omogeni ana mokoira no bunyansi bwa gororoka oborai bwe no bagenderere atwana yasaba sesenie ase moko genda mugenda magora amaya yasaba sesenie ase Christmas gyonzi nabasabire mo bamo turababoroka 60 abutwanyorire byewa ase litukolia lero asomo sangerekano waliani kwa sekanisa atente Church of God egotoka ime ward ya township county Nyamira banyora ogosirwa kwebinto baraba gotumeka asoko chengera umuyega bwesuguku buna obosi bwa mandasi esukari nebinto binde omwakoli ntwabwate nande function buneye nande nyasa kabomuya nande bunatobereire omuya nande twayetwarire litangani ngakero yo minto senator Kongo ngambiya mona egekogera nasoitio omokoboka somoguko agatosira pa omoseneto ito egento ngokwana asale
asa gutacha obunyansi bwagororoka na kero kende ntotagete ato oro kirie kiorokererie kiya ase Church of God sebasaba museneta bwe kaunti Nyamira kugenderera ase emirimo emiya abwatie gusira abamenyi anene mono bali bakorwa singa kitari kwenyara nabo igo abarayibande kumubwatesia elinde gusira abantu bonsi seboko chigotosira batebira mbatagete kogendaria keombeke egere tonyore none embori none ngoko na into abana baito mbari gisukuru babe bagosoma chinyomba chito ntobwati ni chiagura ni gokoria gwatana kibame ntonkieke lakini ndotorera mabera ano naende mbuya mono na bari bonsi batosirete tiganya saba seseni none omugabo banoite sago toigwa amanyenga ababura kambaro nera iro koboko atosire baimokerere igoro tobwaterane ekiombe nekiya naende wesoya ase kiombe kende gionsi negento kiengenche nene muchando ndi bwensi okonyora nga bari muri na barabwe kiombe nabo abamino bange na ubarago ikange na ubarago tinya mariga omwaka onde Nyasaye gotoikiororo ntoibwete tobagorere none bimbori tobagorere none chingoko tobabekere banyora ligena na baro banyore chibesa bagosomeria abana babo nseme mo coordinator kurwa service yo seneta kurwa se ward ya township asamalieta Abraham Ombuya na irenelia omoseneta mbuya mono asemeremo abaga gokora na kurwa eira kugendera kubwaterana nere elinde gosira abamenyi be county Nyamira igoma seneta itombuya mono asingencho yabangina abakwa bagosira ababuraka koba Christmas yeke kwa beri gokonya abangina ababuraka bekanisa itu ya Church of God igombuya mono omoseneta tenya sago sinie yenda ko mirime miya iyo ndete gokora nditu atere mbuya mono ne coordinator yae kuri ofisi ya Nyamira iga Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se county Nyamira Job Maangi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enga kibuneye nenga kiengia egekogera enerenga kina omerane nabarari ba minto bale ase ensemo ya Gusii yani Kisii County amona Nyamira bale gaiga na baraba nyorire libageri ukwana ne umugavana njenko batebya no monto beire ase oborarie myake menge ndatebe nga ncheno yo mwase bali babeire abararia korwa ensemo ya Gusii ase myake menge nonya na beire nga tindikoraria ase ke Gusii yonde gali Nairobi lakini ncheno nduetega igo nde buno yomo oliya bagoteba ase ke Swahili nga wadau ose ase ke songo stakeholders gekoera no nyibo irega no nkine irega Gusii kana ende aba Gusii na ubande bankineti igekaro nkomera abana ba minto barasoburaria na ende banyorire libagaria bene koburi umugaba nama amaboria igento ndabatebi abana ba minto oyo no mugaba no Kisii County na bwata abantu bamoete chikura na batamoete kobono ekaratangaze tunga obeire governor ya Kisii County abantu bali bamoete nabo batamoete chikura igo babete abantu baye n'abantu abo umugavana oyo akaba oyobo igo bono mwanyorera libagari okomoboria amaboria on behalf y'abantu bali bamoete chikura na bali batamoete moreme mumuboria amabori yonsi gekwera amabori mugochikoboria taria yaino na y'abantu ba Kisii County batanyare konyora libagari owikira umweshimiwa Gavana Simba igo bono ingakie mwanyorene ingakiengia na ende nchengo tebye mugavana nga kwaremire ekorokurangirie media yonsi bache gokoboria maswali igo kwabeire omonto omoremu umanyete nga nobori kwa maswali ande atari amororo lakini ore ready otebia abantu ba Kisii County ikiwa korera so mwaka oyo igo
enda kotebia songo, don't let us down. Na inu abantu wa media, don't let us down. Pikato tuare enkwanengia etabu atibo bebonde bwansi na ende bwateganga yoko build Gusii biamono. Biamono sana omonyankongo Uncle Fred Obachi Machoka uyu no munyankongo ukorwa iga Gusii okorera mirimo yoboraria senga kintambe bono omonchumurigereria ni tukwaregania asinchirende ya bene no mutegereri enkwana ya bene no mugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simba Arati nche na gotebia nkuru kwa MC Dudu sino itokubwaterana nere Chenkoro kwa Sara Nyarangi ontita mwancho murigereria mwancho motegereria ndonsia sotobwatitikorwa ikaranso ike kyagera ne nkwane gochokorwa somunu bwo mugabana bwe county ya Kisii airanerie onsi alio bwenerete kumanya asenchera iyobo ikiranu twanchere aseribagaria aho ikyagera naye no muntu bwingencho torigeretie korwa ndonsia simole twanchere tumwarigani mugabana asenkwana EYEMO